EBS Under 30. Mul on hea meel täna vestelda Henri Hallikuga, kes on toonud turule ühe väga ägeda ja innovaatilise toote. Ja miks ta tänases üleni digitaliseerunud maailmas innovaatiline on, seda me kohe kuulemegi. Tere, Henri! Tere, tere! Tänan, et kutsusite. Ja rõõm on ka meiepoolne. Mul on hea meel, et sul oli aega tulla ja et sul oli aega tulla Tallinnas, sest sa ju elad Tartus vist, jah? Jah, mina olen põline tartlane, et väikest keskkonnavahetust oli ikka vaja ja siis tulin ikka Tallinna, aga muidu olen tartlane, jah. Mm-hmm. Ja kõigepealt, enne kui me räägime sinu põnevatest ettevõtmistest, räägi võib-olla paari lausega, et kus sa tuled, lisaks Tartule võib-olla on veel midagi lisada veel ja mida põnevat sa viimastel aastatel teinud oled? No jah, Tartust tulen Miinaärma gümnaasiumi, olen lõpetanud, et sealt olen alates siis algklassist kuni gümnaasiumi lõpuni olnud ja siis pärast gümnaasiumit tegelikult ma kaalusin küll EBS-i, aga siis ma veel mõtlesin ikkagi, et okei, ma jään ikkagi Tartu, et Tartu Ülikool ja vanemad kõik avaldasid mõju, et Tartu Ülikool väga prestiižne, et püsi ikka Tartus ja siis ma läksin Tartusse majandust õppima. Aga aasta aega olin seal ja see oli siuke väga teoreetiline ja seal on siuksed suured õpperühmad ka, et meid oli loengus seal kuskil 120 tükki ja tempo oli väga kiire, et selles suhtes ei olnud nagu väga mulle. Ja siis ma võtsin ühe vaheaasta, tegin tööd ja siis tulin EBS-i. Et EBS-i tegelikult soovitas mul ka üks tuttav, kes on nüüd aasta vanem, lõpetas see aasta. Et tema nagu, talle meeldis EBS ja siis siin ma olen. Sa veel õpid siin, jah? Ma veel õpin, jah, et mul on nüüd teine aasta sai nüüd lõpetatud see aasta ja nüüd siis 3. ja viimane aasta bakalaureuses. Siis on tore, sest EBS, nagu sa oled kuulnud, on siin suurte muutuste ja nagu sa näed, remont on ümberringi pöörisus, et siis saab põnev aasta olema see viimane ehk. Jah, ma loodan, et loengutes ikka midagi kuuleb ka siin nende tööriistade mürina saatel. Ei, selleks ajaks on kõik tehtud. No selge. Terve uus maja valmis. Ja. Aga räägi, kas ettevõtlusega alustasid sa EBS-is või juba varem? No selles suhtes, et esimene nii-öelda ettevõtluskogemus oli mul üldse, ma arvan, et ma käisin vast teises klassis, siis kui mul vanaisa on üldsegi talumees, et siis ta ise müüs igast piima ja tooteid ja tal on neid õunad ja siuksed, siis ma käisin koos temaga müümas, ise neid korjasin veel õunu ja käisime siis müümas, kes tal need kliendid olid. Et siis nagu siuke see esimene, vanaisa, kui ma temaga kaasas käisin, siis ta andis ikka raha mulle ja siis see oli siuke äge tunne ja sellest ajast peale on mul nagu siuke ettevõtlus ja selline tuhin sees olnud ja jah, aga selline ettevõte, kui selline osaühing sai asutatud 17, õigemini, sõber asutas, mina pidin hiljem saama siis sinna juhatusse ka. Et tegelikult 17-aastasena oli siis Vuč osaühing. Siis juba alustasitegi, jah? Et see oli juba tegelikult ta sai ikkagi õpilasfirmana algusena. Ma tahangi nüüd nagu öelda, kõigepealt siukse väikse intro teha sellele, et see sinu põnev toode Vuč brändi all, et nüüd ongi, et kui kõik ümberringi digitaliseerub ja kolib virtuaalmaailma, siis sina oled otsustanud nagu rokkida sellise monofunktsionaalse käekellaga. et mis ei ole nutikas, mis ei ütle sulle hei, hakka hüppama, hei, su südamerütm on paigast ära. Takso ootab, sõnumid tulevad, räägid juttu. Et sellepärast see ongi nagu väga innovaatiline ja kuidas te selle peale tulite ja miks te nagu arvasite, et see müüma hakkab, jah? Selles suhtes ta sai, me 4 koos alustasime, meil kõikjal oli ettevõtlushuvi olemas, meil oli, mis klassis see oli, 11. klassis meil oli nagu valik, kas me teeme uurimistöö või me teeme siis õpilasfirma. Ja kuna meil oli ettevõtlushuvi olemas, siis me mõtlesime, et okei, meie teeme õpilasfirma ikkagi ära.
ja no neid ideid oli palju, erinevaid genereerisime ja kuidagi siis nagu jõudsime selleni, et tol hetkel Eestis ei olnud ühtegi kellabrändi veel. No nüüd on muidugi Aega on ja mis seal veel kõik on, on ju. Aga tol hetkel nagu veel ei olnud, kuigi Aega on vist alustas ka samal aastal, aga noh, see selleks. Ja me ei tahtnud nagu kuskilt välismaalt ka tellida, et okei, paneme oma selle mingi brändi nime peale ja müüme siin, et sellel nagu ei oleks mitte mingit väärtust. Et teeme ise, aga noh 11. klassi poiss hakkab käekellasid tegema, et me nagu mõtlesime, et mis võimalused meil oleks ja no meil oli koolis puudeklass olemas, siis me mõtlesime, okei, me proovime puidust käekella siis ära teha. Ja käisime siis, leidsime päris mitu kellasseppa, enamus mõtlesid, et me oleme hullud, et sellest ei saa mingit asja ja õige kell on metallist ja nii edasi, aga üks Tartu kellassepp ikkagi uskus meisse, ütles väga äge, et ma võin teile näidata, kuidas kellad töötavad ja siis näitas, mis seal kõik, mida kõike teadma peab. Puudenõu saime koolist, pluss meil oli üks ettevõte, kellega me koostööd tegime veel. Ja siis nagu see Woosh alguse sai. Et esimese kella valmistamine võttis vist äkki 2-3 kuud aega ja siis see pidas vastu käe peal vast äkki 2 tundi ja lagunes juba laiali. Miks ta laiali lagunes? No, ta oli siuke liimi ja naeltega ja kuidagi väga huvitavat moodi oli kokku pandud. Aga me seda siiski mingitele klientidele presenteerisime ja oli selliseid inimesi, kes just pidasid nagu lahedaks seda, et noored poisid ise teevad seda, et et põhiline ei ole mitte see toode just, vaid see lugu seal taga. Et see lugu on palju ägedam ja siis ikkagi 5 tellimust meil lausa tuli. Ja see oli just enne jõule, ehk siis, kui me olime vist 3 või septembris alustasime, ma aastat enam ei mäleta, siis 2014. Jaa, 2014. Just, et siis oli septembris me alustasime, september, oktoober, november, isegi 4 kuud läks, sest me saime detsembri kuskil keskpaigas saime valmis selle kella, 4 kuud läks ühe kellaga. Ja siis meil oli jõuludeks nüüd 5 tellimust. Ja kaua te neid tegite? 2 nädalat oli nende jaoks aeg. Et siis kas te tegite ära? Me tegime need ära. Ei maganud? Jah, põhimõtteliselt sai öösel koolis oldud, õnneks kool oli väga leplik sellega. Põhiline oli see, et me midagi põlema ei paneks. Kuna meil oli ikkagi siuke freespink, mis suurel kiirusel ja võimsusel töötab. Et siis jah, oli see tingimus, et midagi põlema ei paneks ja oleks, kuigi me öötundidel oleme, et me magama ei jääks siis seal ja jälgiksime, aga selles suhtes oli kool väga vastutulelik. Väga äge. Kas sa tead, kaua need 5 kella vastu pidasid? Andsite mingi garantii ka neile? Jaa, me neid kõike 5 kella ilmselt, minu meelest üks üldsegi läkski lihtsalt kapi taha riiulile. Et see on süke äge asi ja inimene tahtis seda endale. Aga kus suures huvitav on see, et need 5 kella, ma tean, et vähemalt 2 tükki, kuna need olid tegelikult tuttavad, siis 2 tükki on isegi täiesti töökorras veel. Vau, väga äge. Et neid on küll vahepeal pidanud parandama, aga täitsa töötavad. Ja aeg-ajalt isegi kellaomanik neid kannab. Järjekordselt nii äge lugu sellest, kuidas tekkis mingi mõte, et teeme ära ja otsisite võimalusi, kus teha, ei pidanud liiga üle mõtlema, kasutasite koolis olevat puutööklassi, vahendeid, mis on ümberringi olemas ja hakkasite lihtsalt tegutsema. Et palju inimesed mõtlevad, ma teeks seda, ma teeks teist, aga mul ei ole seda, mul ei ole seda, on ju, et need on ainult vabandused ja siuke edasilükkam. Tegelikult on kõik tehtav. Jah, kusjuures see on nagu huvitav, et nagu tagantjärgi mõtlen, et meil ei olnud üldse siis nagu kriitilist mõtlemist, et me ei analüüsi neid asju nagu üldse nii läbi või kõik tundus siuke, et davai, teeme ära ja et nüüd, kui sa mingit uut ettevõtet alustad, siis on ikka, et kas see toimib ja mõtled palju rohkem läbi analüüsid ja siis andmeid kogud. Just, testid. Just, täpselt nii. Ja lõpuks ei teegi. Ja lõpuks ei teegi, jah. Et siis meil oli nagu see, et meil tegelikult aeg surus peale, et siis meil oli see eesmärk, et me peame lihtsalt õpilasfirma raames midagi ära tegema. Ja see meie eesmärk oli lihtsalt miskit ära teha ja teha seda endast, kõige nii hästi, kui me suudame. Ja eesmärk ei olnud üldse raha teenida
eesmärk oli see, et see protsess oleks nauditav ja et see nagu, et meie tunneksime, et me andsime selle programmi raames nagu maksimumi ja kuna asi veel toimib, siis tundub, et oli hea start. Just. Võib-olla kas siit olekski soovitus, et kui sul on samas te idee ka nagu ikkagi tegite nagu ajurünnaku raames, et see ka tekkis nagu selle, kuna oli vaja õpilasfirma teha, et ei olnud niisugust unistust, et hakkame kellatootjateks, eks ju. Jah. Et võt nüüd... No meil oli selles suhtes, et me tahtsime teha midagi, mida ei ole veel tehtud või siis vähemalt ei ole Eestis tehtud, on ju, sest puidust käekellasid tegelikult maailmas ju varem oli, on ju, et neid on juba aastakümneid olnud, aga Eestis nagu tol hetkel ei olnud kellabrändi ja siis tundus see nagu äge mõte olevat. Maailmast rääkides, ma lugesin teie kodulehelt, kas te oli laienemine 22 välisriigis või 20, 22, midagi sellist? Jah, just. Et kuidas te välisturule saite? See oli suuresti tänu Taavi Rõivasele. Tänu Taavi Rõivasele? Just. Räägi sellest. Et meil kunagi, kui me selle Eesti parima õpilasfirma auhinna võitsime, siis... Te võitsite selle kella tootmisega? Just. Eesti parima õpilasfirma siis tiitli tol aastal, siis 2014. Väga äge. Ja alati siis nii-öelda need võitjad kutsutakse ka Stenbocki majja. Kutsutakse ringkäigule, no tegelikult kõik, kes seal finaalis osa võtsid, kõik need õpilasfirmad kutsutakse siis ringkäigule ja me kinkisime Taavi Rõivasele siis käekella. Ja tema oli väga elevil, ta oli sellest juba kuulnud oma naise käest, sest et jah, kuidagi oli vist siis sõna saanud juba levima või Facebookis oli näinud. Ja Taavi Rõivas oli siis väga elevil, et selle ise kella endale sai, nimelise muidugi. Nimeline. Ja ta oli selle kusjuures võtnud siis kaasa Brüsselisse mingile kohtumisele. ja siis pärast seda kohtumist siis õhtul, ma ei mäleta, 8-9 ajal vaatan, et telefon heliseb, võtan vastu. Tere, Taavi Rõivas siin, kuidas mu lemmikul kellafirmal läheb? Siis ma alguses olin nagu ehmatunud. Ei ole aprillikuu ka, et aprillikuu ka ei ole, et hääle järgi nagu telekas olen kuulnud ja koha peal kuulnud, et täitsa Taavi Rõivas hääl. Ja ütles, et kuule, selline lugu, et ma siin käisin Brüsselis ja ametivend Matteo Renzi, kes siis tol ajal oli Itaalia peaminister, et tema nägi teie kella ja et talle väga meeldivad sellised esiteks ta on käekella kollektsionäär ja talle meeldivad väga unikaalsed tooted, midagi, mis nagu ei ole massitoodang. Et temale väga meeldis ja ma nüüd siis, mis ta ütles, nädala pärast lendan jälle kuskile kohtumisele, et Matteo Renzi on ka seal, et võtaks ühe kella kaasa. Ja siis ta tegi tookord veel pilti sellest, kuidas ta selle kella üle andis ja see siis selle saatsime siis ka uudistesse ja sellest tehti siis uudiseartikkel ja isegi vist Itaalia meedia kirjutas sellest ja kuidagi nagu see ühesõnaga igalt poolt hakati neid kellasid tellima, et ta veel oma selle ametiaja jooksul minu meelest meil oli selline intsident, et ta käis kuskil jällegi Brüsselis ja oli jällegi mingi intervjuu ja seal oli ühe lausega mainitud, et ta kannab nagu Eesti noorte toodangut, Vuuch käekella ja siis mulle helistati ka samal õhtul veel Stenbocki majast, et Taavi Rõivas käis nüüd seal Brüsselis ja et teid mainiti ka ära, et me vaatasime, et teil ei ole koduleht inglise keeles, et tehke igaks juhuks inglise keelest. Ja oligi selle artikli kaudu siis me vaatasime, tuli Kanadast tuli tellimus, Jaapanist tuli tellimus, Lõuna-Koreast tuli tellimus, Saksamaalt tuli tellimus, Prantsusmaalt ja niimoodi, et siis ühe lausega mainiti ära lihtsalt, et Taavi Rõivas kannab sükest kella ja kuidagi leiti siis meie koduleht üles ja siis... Vägev! Ma olen šokis. ja naljakas on see, et näiteks see Kanada mees, et tema on meilt tellinud kokku lõpuks 4 käekella, et nüüd eelmine kuu läks ka üks. Vau! Üliäge. Kas olete pidanud üldse mingit turundus jaoks eraldi mingit
plaani tegema, välja arvatud siis see, et te kingite oma kellasid kuulsatele inimestele? No alguses tegelikult meil oli 3 aastat oli turunduseelarve 0. Oli jah? Jah, et me lihtsalt postitasime oma tegemistest nagu sotsiaalmeediasse ja nii ta nagu läks. Ma saan aru, et meie praegune Eesti president käib ka teie kellaga? Nüüd ma ei ole väga näinud, ma ei ole nii jälginud ka, aga ma tean, et Kerstil täitsa kell on olemas, jah. Kas see oli ka kingitus või? See oli, ta käis Saaremaal, käis ühes ettevõttes visiidil ja siis see ettevõte, teadis, et ta tuleb ning me siis tegi kingituse. Et sinna, jah, neil oli veel pakendi puhul süke erisoov, soovisid metallplaati sinna peale ja süke väga fancy eritellimus oli siis. Väga äge. Kuule, aga räägi siis võib-olla natuke sellest taustast, et te alustasite oma gümnaasiumi tööõpetuse mingi puiduklassis või puutööklassis sellega ja kuidas te siis sealt välja kasvasite või toimib teil see tootmine siiamaani seal puutööklassis? Ei, kui me alustasime koostööd, alguses meil oli vaja selline masin selgeks õppida nagu CNC frees. Täitsa nullist õppisite kõik, jah? Just, et sellest me saime siis abi ühest ettevõttest Ecom ja lõpuks siis pärast, kui me nii-öelda gümnaasiumitee läbi sai, siis me saime tootmist jätkata algselt nende ruumides seal. Et neil oli päris suur tootmisruum ja me saime siis seal ühe väikse nurga. Et seal me tegime neid kellasid ja lõpuks siis jõuludel tuli palju tellimusi, siis oli natuke vaba raha ja siis me rentisime veel omad ruumid, ostsime oma selle freespingi välja ja siis hakkasime Tartu teaduspargis tegema neid. Tootma. Ise teie oma meeskond toodabki või te palkasite eraldi mingid, kas teil on meeskond laienes ka mingi hetk või hoopis? Jaa, me vahepeal olid täitsa aja jooksul on vist 3-4 erinevat nii-öelda puutöölist, kes seal on siis neid nikerdanud. Ja kogu selle aja vältel on siis ka see Tartu Kellassepp meil olnud, kes siis paneb selle, meie toodame kõik puidust detailid ja siis tema paneb nii-öelda selle mehhanismi sinna külge, et selle me nagu tegelikult esimesed 100 kella isegi mina panin kokku, aga see Kellassepa töö on suhteliselt aeganõudev ja seal on sellised pisidetailid, kuna iga kell on nagu käsitsi tehtud, siis ta peab kõike hästi detailselt jälgima. Ehk siis meie toodame nii-öelda need esialgsed puidust detailid valmis, aga tema veel siis teeb nii-öelda viimase lihvi ja paneb nagu need klaasid peale ja mehhanismid sisse. Et nüüd on tootmine täitsa eraldi ruumides, siis ma saan aru? Jah, et kui me tegelikult, mina ja Magnus veel 2 tegutseme Vutsiga. Vabandust, mis sai vahepeal nendest teistest tüüpidest, kellega te alustasite? Üks poiss jättis kohe peale gümnaasiumit, temal nagu seda kella tegemise huvi enam ei olnud ja siis teine poiss läks, kolmas poiss või teine poiss, kuidas iganes öelda, Roland, läks siis teise linna õppima ja siis temal ei olnud ka nagu aega. Et otseselt me kusjuures, kui me 4 tegutsesime 2 või 3 aastat koos, et meil ei olnud huvitaval kombel ühtegi konflikti ega tüli. Super. Et see on jah. Aga kuidas see lahkuminek oli, kas kuidagi, ma ei tea, ma olen nagu loen siin, et vaata, kui ikkagi on ettevõte ja nii-öelda kaasasutajad lahkuvad, et siis on mingid lepingud ja kas pidi maksma midagi või? Me ei olnud tol hetkel, me olime õpilasfirma, mis ei ole ametlikult kuskile registreeritud, et siis kui me osaühingu tegime, siis me tegime 3, et see üks poiss, kes pärast siis gümnaasiumi meiega enam ei jätkanud, et tema jäi osaühingust välja ja mingit raha ta sealt sai veel, mis me olime jõudnud teenida, et meil, me mingi miljoni käibega ettevõtte ei ole. Ei, loomulikult. Aga ma just mõtlengi seda ametlikku nagu poolt, et summadest ei peagi rääkima, aga kuidas see selline välja minemine ettevõttest nagu toimub, jah? No eks meil enne oli seal selline vestlustiimiga koosolek ja me olime selles suhtes saime sõbralikult aetud kõik, et nagu siis ei olnud absoluutselt mitte mingit probleeme. Et eks ta ikka on uurinud vahepeal, et kuidas läheb. Ja. Et siuke
et võib-olla tahaks kaasas olla ja eks tuleb võib-olla mõtteid, eks ju. Mis on, sa oled siin ettevõtluses juba ka ikkagi päris pikalt olnud ja et mis on niisugused suuremad õppetunnid võib-olla nii-öelda nüüd ärimaailmas olles olnud, et midagi, mida sa ei osanud võib-olla oodata? Kõige nagu suurem õppetund võib-olla ongi see, et miski minu meelest ei lähe kunagi 100% planeeritud. Alati on mingid pisidetaile, ootamatusi, tagasilööke ja neid on väga palju olnud. Ma ei oska nagu nii konkreetseid näiteid tuua, aga on ikka olnud selliseid väga suuri tagasilööke ja probleeme ja nendega lihtsalt alguses ta tõmbab motivatsiooni maha, aga paari aasta jooksul lihtsalt harjub ära ja sa võtad juba iseenesest seda, et midagi muutub kogu aeg. Jah, et midagi muutub kogu aeg, läheb viltu ja see on nagu osa protsessis, et alguses sa teed küll võib-olla, alguses on katsetamine ja selline chill on ju, siis kui sa lähed juba osaühinguks, siis me peame natuke mõtlema, et kuidas toimida ja kui sa juba ruumid rendid ja töölised võtad, on ju, et vastutus tekib, on ju, et siis on juba asi tõsisem, on ju, ja alguses me saime hea stardi, on ju, aga lõpuks on ikkagi juba vaja turundust ja müüki teha, on ju, et siis sa nagu planeerid, aga ikka on neid tagasilööke ja siis sa, tekib ikkagi see motivatsioonilangus, on ju, et miks niimoodi läheb ja siis kuidagi juhtub alati niimoodi, et kui juhtub midagi, siis juhtub korraga hästi palju ja vahepeal juhtub jälle mingeid selliseid tagasilööke aga jah, see on nagu huvitav, et kui tuleb üks tagasilöök, tuleb veel mitu korraga aga sellega peab ikkagi harjunud olema. Mis sa arvad, kas selleks saab kuidagi ka koolis õppida või tegelikult õpetab seda ainult praktika? Ma arvan, et seda ikkagi õpetab praktika, et see koolis, sul võib õpetaja küll rääkida, on ju, aga kui sa ise seda läbi ei kogene ja kui seda stressi või niisugust pinget ei tunne, siis sa ei saa nagu sellest aru, No koolis saab võib-olla tekitada mingeid olukordi, et kuulge, ma tean küll, et me pidime eksami 2 nädala pärast tegema, aga tegelikult teeme täna. Või selles suhtes sa saad mingeid nagu läbimänge ikka teha, et või teistel näitel õppida, et kuidas neil tekkis mingi viga, et mida oleks võinud teha ja nagu sellest saab nagu kuidagi valmistuda või õppida, aga 100% nagu need probleemid võivad tõesti etteaimamatud olla. Sa õpid EBS-is ka praegu, et mis erialal sa õpid? Ettevõtlus ja ärijuhtimine bakalaureses. Bakalaureses, jah. Just. Räägi, kas see õpingud nüüd EBS-is, sul ongi hea ju ka võrrelda, sa olid Tartus, eks ju, et nüüd oled EBS-is, et kas see EBS-i õpingud on ka toetanud natuke sul seda praktilist ettevõtlus toimimist siis nii-öelda? Jah, on küll, et kui Tartu Ülikoolis oli just siuke majandus ja teooria, on ju, et siis seal nagu võib-olla mingit finantspoolt nagu oskada, aga see on rohkem siukse suurema organisatsiooni asi, et nagu mul ei ole veel siukest nagu suurt majandusteadust veel vaja läinud. Et võib-olla tulevikus jah, just, et see on pigem siuke organisatsioonide ja suurte ettevõtete teema, aga EBS-is on nagu ka toetab siukest väikeettevõtlust ja võib-olla mingit ikka, mis meil siin on olnud, kas või veebilehtede tegemised on ju praktilise poole pealt või turunduse eest mingid SEO-d ja sellised asjad ja mis meil veel on. Et saad neid teadmisi kohe ka praktikas rakendada? Jah, just. Et põhimõtteliselt ongi näiteks, et mis ma olen tegelikult neid, loengus ei jää kõik meelde, aga õnneks on nagu materjalid kõik olemas ja sealt saad nagu samm-sammu haaval kõike ikkagi proovida ja praktikasse viia. Kas päriselus nii-öelda toimetades on tulnud ka selliseid ahaa-momente, et issand, seda ju koolis räägiti, aga siis ei saanud aru, aga nüüd on mul nina ees see olukord, millest räägiti? Ma näen tegelikult kaasõpilaste puhul ka mõne peal, et nagu nad ei võtavad kuidagi siukselt laadnalt jah, et ei oska arvestada, et seda võib tegelikult vaja minna, aga ilmselt kunagi on hea siis, kui materjalid alles jäävad ja vaadata, et ahaa, ma seda ju tegelikult õppisin, jah. Et eks ta jääb ikka kuskile nii-öelda kuklasse meelde. Räägi, võib-olla kas sul on mingi soovitus, et mis võiks programmis veel lisaks olla mingi aine, mida täna ei ole, aga mis annaks mingit lisaväärtust? Aine puhul ma ei oskagi niimoodi nagu öelda, aga või mingi tegevus? Soovitust ma võin selles suhtes anda, et esiteks nendele gümnasistidele kindlasti õpilasfirma teha, et see praktika käigus ja EBS-is on see tudengiettevõtted aine, mis on siis 2 semestrit, et seal nagu võiks maksimumi võtta.
et see koolis tegelikult nagu saab igast nii-öelda teoreetilisi teadmisi, aga et see nüüd praktiliselt ka ellu viia, et seal nagu võiks maksimumi võtta. Et kui küsida, et mis see nagu konkreetne aine oleks, siis ma ei oska niimoodi hoobi pealt vastata. Aga mida rohkem selliseid praktilisi tegevusi ja toimetamisi, seda vist parem, eks ju? Jah, ma ütleks küll, et ja iga kord ei peagi kohe olema nagu see idee võib-olla, mis sulle endale nagu kohe hullult meeldib, aga selle kogemuse saamise pärast. Jaa. No sulle võiks see nagu idee võib-olla ei pea kõige rohkem meeldima, aga see protsess võiks nagu meeldida. Et noh, mis tänapäeval on ka, paljud vaatavad seal sotsiaalmeediast, kuidas mõjutatakse, et teenitakse palju raha, mingid noored seal kuidagi eputavad ja siis tekib ka see tunne, et tahaks kiiresti rikkaks saada ja siis võib-olla ei naudita seda protsessi ja kui 2 kuu jooksul juba ettevõte ei õnnestu, siis loobutakse selline asi, et koolis olles sul ei lase keegi loobuda, sa pead oma aine ära tegema. Just. Et selles suhtes, et see võimalus on antud ja sellest võiks nagu maksimumi võtta, et äge, jah. Tahtsin veel, üks asi jäi mul silma, kui ma su kodulehte vaatasin, et olete oma äripartneriga kommunikeerinud, et läbi teie kellade saab aega eriliselt kogeda. Et kus selline mõte tuli? No võib-olla selles suhtes, et see nagu lugu seal taga annab nagu mõtte juurde, et saab aega eriliselt kogeda. Et kogu see, et keegi on selle aja panustanud sinna, et see käekell nagu valmis sünniks. Käsitööna, et siis nagu hinnata selliseid asju. Sellised väiksed väärtused. Just. Et kui sa kella vaatad, et siis sul võib-olla tuleb nagu see meelde, eks ju. Just. Kas teie kellad on veekindlad? Need on pritsmekindlad, et jah, et päris ujuma ei tasu minna, et üks klient meil siin kirjutas, et kuule, ma käisin kellaga saunas, et uduseks kiskus seest, mis ma tegema peaks. et jah, et inimesi on igasuguseid. Äge. Mis te arvate, kaua te veel tegutsete? Plaanid teil on? No tegelikult 6 aastat on seda tehtud juba, on 6, päris kaua. Tundub kaua, jah? Tundub kaua, jah. Aga jah, et meil on pigem selliseks vaikseks jäänud, et mina ja Magnus tegutseme, et Magnusel on nagu sellised teised projektid ja minul on ka teised projektid, et ta on selliseks pool hobiks ja pool tööks saanud, et nii-öelda 100% nagu rõhku sinna ei pane, et ta ikkagi pigem oli selline trendikaup võib-olla, et mingil hetkel oli äge ja me vaikselt ikkagi teeme, aga jah, 100% nagu energiat sinna ei pühenda. Et ma nagu nii ei oskagi öelda, kui kaua me veel seda teeme. Et nii kaua, kui vajadus on. Just. Ma täheldasin ka teiste noorte ettevõtjatega rääkides, et ka neil on alati nagu mitu projekti laual. Eks see ongi nagu selline tänapäeva maailm vist, et enam ei pühenduta ainult ühele asjale. Et on selline 2 ütlemist, et tee ühte asja, aga tee hästi. Ja samas on nagu täiesti vastupidine ütlemine, et hoia nii-öelda munad erinevates korvides, eks ju, et siis sa nii-öelda hajutad riske. Võt nüüd ei teagi, et tegelikult on mõlemad õiged ja et elu tingib vist siiski nagu paljude asjadega tegelemise, aga kuidas sa iseenda nagu ajast rääkides planeerid siis nende tegevuste jaoks? No mina iseenesest panen sellisesse to-do listi nagu kirja, mis mul teha on vaja ja ma olen nagu, mul muidu tekib paanika, kui ma ei tea, mida ma tegema pean ja siis tekib selline ülekoormuse tunne või et siis mul väga hästi tunnen ennast, kui mul on kõik nagu kirjas kuskil, et võib-olla ei pea isegi nagu kuupäevaliselt panema, kuigi parem oleks, saavad varem tehtud, aga nad on sul silme all nagu... Just, et ma nagu kalendrit ei taha, vaid mul on niimoodi ühes listis kuidagi, aga ma kirjutan sinna kuupäeva enam-vähem taha, et siis ma nagu tean, mis ajaks enam-vähem peaks mingi asi tehtud olema, aga kuskil kalendrit mul ei ole, aga jah, niimoodi to-do list järjest läheb. Et selline aja planeerimine on tegelikult üks oluline asi, mida ka noored peaksid võib-olla juba põhikoolis isegi õppima, et kui nad kodutöödeks, neil on trennid, igasugused tegevused, et ei saa hakkama ja kui hakatakse eksamiks ja kontrolltööks viimasel päeval õppima, siis ei tule sellest nagu midagi välja. See ei ütlemine on ka oskus, et alati ei pea kõigega nõustuma. Ei peagi. Ei pea, jah, et alati olen ka ikka vahepeal mõtlen, et miks ma nõustusin või... Aga kuidas sa otsustad?
Ma mõtlen, et kas sellest oleks mulle mingi uus kogemus, kas oleks äge, kas oleks meeldejääv, et kui ma mingi aeg hiljem mõtlen, et siis mul oleks meeles, et ma tegin seda. Kas ta lisas väärtust praegustele tegevustele võib-olla, eks? Just. Varem podcastis ma ei olen käinud, minu meelest on siin täna päris äge olla. Ta on täitsa tore. Nagu raadiosaate juht. Varsti hakkad ise podcasti siin tegema. Miski ei ole võimatu. Absoluutselt. Tuleb ainult mõelda ja need teoks teha ja ma saan aru, et ega teil ju ka oluliselt tutvusi ei olnud, raha mingit pakke laual ei olnud. Ei, meie Vooch sai alguse üldse 400 euroga. Nii et suhteliselt väikse summaga ja mis me oleme siin praegu ka teinud erinevaid projekte, et tegelikult võib-olla võib tunduda sulle, et okei, sul on mingeid inimesi vaja, et sa pead neile kindlasti kohe suuri summasid maksma, aga mis on nagu, kui sa suudad nagu selle visiooni ära rääkida või et siis päris paljud on nagu huvitatud sellest kaasalöömisest ja tegelikult kui sa ikkagi inimestega suhtled normaalselt, siis nad on nõus ka aitama, et sul ei ole vaja kohe alati mingeid suuri rahasummasid. Kas on sul ette tulnud ka, et sa tead, et sa pead tutvuma näiteks mõne tuntud inimesega või võib-olla mitte nii-öelda kroonikaveergudelt tuntud, aga ikkagi keegi, kes on nii-öelda ärimaailmas selline tegev või nii, et pead temaga ühendust võtma, et siis on nagu selline kartus või kuidas see nii-öelda networking on tänapäeval selline hästi oluline, et sa pead nagu otsima neid tutvusi, et kas see on ka nagu hirmutav olnud või kuidas see on välja tulnud? See on alguses on hirmutav, aga lõpuks ta muutub siukseks nagu harjumuseks. Ma arvan, et iga asi on alguses, on ikka hirmutav, aga lõpuks saadad need kirjad ära või helistad ja kui inimesed on nagu positiivselt vastavad ja et tegelikult nad ei olegi hirmsad, eks ju. Et kõik me oleme inimesed. Et võib-olla pigem hakkab see enda aju hakkab selliselt üle mõtlema, et ma ikka äkki homme helistan või äkki homme võtan ühendust ja siis niimoodi ta jääb. Miks ta peaks minule vastama? Jah, just. Ma lihtsalt tahangi nagu öelda, et ma tahan julgustada noori ka rohkem ühendust võtma, et tegelikult on isegi, et mida kuulsam inimene ja mida tuntum või siuke edukam ärimees, võib-olla tal pole aega lihtsalt, aga tegelikult on nad nagu sõbralikud ja iga kell aitama, sest nad tahavad tagasi anda, tahavad õpetada ja et tasub nendega kontakteeruda, sest nendest võib hea mentor saada, et sa kunagi ei tea. Ja, vot meil oli ka teekonnal ikkagi neid mentoreid, et selliseid nagu eeskujusid või mentorid võtta ja kaasata on kindlasti nagu väga tähtis. Et võib-olla täitsa nagu mõeldagi, et sul on mingi valdkond, kes on seal tegev ja lihtsalt sellepärast aga ühendust võtta, et ta sind nõustaks. Jah, et mine kas või, ma ei tea, töövarjuks või midagi sellist. Ma arvan, et nagu see töövarjuks olemine 6 aega võib sulle õpetada 6 aega palju rohkem kui näiteks koolipingis siin poole aastaga. Et kohe käed külge, praktika, eks ju. Absoluutselt, jah. Vestlused. Super. Henri, nii äge oli suga siin rääkida ja me võiksin, ma arvan, veel rääkida pikalt, aga kes see tänapäeva kiires maailmas jaksab kuulata? Aga mis sa võib-olla soovitaksid või sooviksid noortele? Et alguses vähem mõtlemist ja rohkem tegutsemist ja pealehakkamist, et vead õpetavad. Nii et ja eksida on okei. Absoluutselt. Ei pea kohe nädalaga rikkaks saama. Ja naudi protsessi, jah. Väga äge. Suur aitäh sulle. Ja tänud kutsumast. EBS Under 30.